وملا تنزل الملائكة والروح Oh, lalong dumarami na yung ikatayo. problema mo. Dumadami na, hindi na babawasan, lalong nadadagdagan. Ganito. Tanazzalul malaikatu warruh. تنزل الملائكة تنزل الملائكة والروح Hindi. Tanazzalul malaikatu warruh. تنزل الملائكة والروح Okay na yun. Okay na yun. Tuwing natatama, ikatihu tuwing na ipatama mo dito naman yung sisirain mo, palitan mo ng kasra. Kapag ituwid mo dito, warruh yung bawin niya, dito naman ang sisirain mo. Sige, pagsabayin mo silang ituwid mo dito. Sige. Tanazzalul malaikatu warruh. Sige. تنزل الملائكة والروح Okay. Okay na yon. Tinanggal mo na naman yung bawin na dito. Pinalitan mo naman ng kasra. Sabi ko ay ikatu. Ikatu. ikatu Hindi. تنزل الملائكة والروح Ikaw, Fatima. تنزل Fatima, pakinggan mo si Fatima. ikatu Tanazzalul malaikatu warruhu fiha Ituloy mo, Fatima, dito sa fiha biizni rabbihim min kulli amr. Sige, tuloy mo dito. Sige nga. fiha Biizni biidni rabbihim min kulli. min Kulli. May sadda. min kulli Amr. amr Ulitin mo. Huwag mong patagalin sa biizni. Huwag patagalin sa ni kasi walang mad. Sabi mo, biizni rabbihim min kulli amr. Sige. biidni rabbihim dokron biidni rabbihim min kulli amr Biizni rabbihim min kulli amr. Sige. biidni rabbihim min kulli amr Ulitin mo. Diretso. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Sige. Kaya mo? wow Bukan mo. tanazzalul malaikatu warruhu fiha Biizni. biizni rabbihim min kulli amr. Okay. Kulli amr. Wag mong patagalin sa li kasi walang mad. Kulli amr lang sabihin. Kulli amr. Okay na. Okay na. Biizni rabbihim kulli amr. Ulitin mo last. Kay balik naman ako kay Suraida. Sige, ikaw. Ulitin mo. Sige. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amr. Very good. Okay, ganon. Ikaw, balik sa'yo, Suraida. Try mo. Sige. Ba't sumakakan ka ron? تنزل الملائكة والروح فيها Goma mo na, kanina pa lang Kanina okay pa dito. Pero ngayon, parang mahirap na talaga tanggalin ito. Parang napapalitan talaga ng kastra. Mahirap na talaga ito. Sige. ikatu Yes. تنزل الملائكة والروح فيها ikatu تنزل الملائكة والروح Naman. Hira man. والروح
Tanazzalul malaa'ikatu Ganito na lang. Tanazzalul Ganito. Ganito malaa'ikatu na lang. Putulin natin. Putulin natin. Sabihin mo. Tanazzalul malaika. Sige. Tanazzalul malaa'ikah Gawin mo itong ha. Kasi putulin natin. Ang tama na butay, gawin nating ha kung puputulin natin. Sabihin mo. Tanazzalul Tanazzalul mala malaika. Sige. Tanazzalul malaa'ikah Warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amr. Try mo. Kung kaya mo. Sige. wa war warruhu fiha bi'izni min Sandali. kullil amr. Ganito na lang. Ah? Warruhu fiha. Sige. Warruhu fiha Sandali. Baliktad. Tinanggal mo itong mad niya. Dinagdagan mo ng mad dito sa hu. Dito mo patagalin sa ru. Kasi may mad dito. Dito wag mong patagalin sa iwa. Sabihin mo. Warruhu fiha. waruhu fiha Tinanggal mo ang sadda dito. War at saka ru. War. Hindi waru. Sandali, makinig ka muna. Yung nabibigkas mo ay waru. Natanggal ang sada. Ganito. Doble yung bibigasin. War. Dagdagan mo ng ru. Warruhu. Piha. warruhu Ito ba? warruhu fiha Yes. Ulitin mo. Tanazzalul malaika. Sige. Tanazzalul malaa'ikatu. Wag mo nang ituloy dito kasi putulin na natin. Wag mo nang itutuloy kasi putulin natin para hindi ka na mahihirapan. Tanazzalul malaika. Tanazzalul malaa'ikah Warruhu fiha. warruhu fiha Wag mong patagalin sa hu. Dito mo patagalin sa ru kasi dito ang may mad. Warruhu fiha. Sige. warruhu fiha Wag mong patagalin sa hu kasi walang mad dito. Warruhu fiha. Sige. warruhu fiha Yes, ganun. Ulitin mo. Ganun. warruhu fiha Ito ba? Ulitin mo. Tanazzalul malaika. Sige. Tanazzalul malaa'ikah Warruhu fiha. warruhu fiha Ito ba? Patalos mo. Biizni rabbihim min kulli amr. Ito. biizni rabbihim min kullil amr. Hindi ito kullil. Walang lam dito. Hindi ito kullil. Kulli amr. Kulli amr. Kulli amr. Biizni rabbihim min kulli amr. Sige. Biizni rabbihim min kulli amr. Ito ba? Okay. Next. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sige. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Huwag mo patagalin sa hi. Walang mad. Sabihin mo, salamun hiya hatta. Sige. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Patagalin mo dito sa ta kasi may mad. Hatta matla'il fajr. Sige. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Patagalin mo dito sa ta kasi may mad. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sige. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Huwag mong patagalin sa hi. Walang mad dito. Sabihin mo lang, salamun hiya hatta matla'il fajr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ito ba? Okay. Napasa rin ka mo. Sige, saka Fatima. Pag sa'yo, Fatima. Pag-istorya. Pag-study ko lang. Pag-istorya mo. Pagpisan mo ito. Sige, ikaw, Fatima. Pag-istorya mo. Bumunod sa Sige.
First time po. Fatima. Wala na. Sige, Nadir. Bata ka.